Сен жассың, сұлусың, табыстысың. Сен бүгінгі күнмен өмір сүріп, ертеңінді ойламайсың. Жастардың оларды жұқтыруына кездейсоқ жыныстық қатынастар себеп. Жыныстық жолмен таралатын инфекциялардың алдын алу мен олардан қорғану шаралары, жыныстық серіктесіне адал болу, мүшеғапты қолдану, қандай да бір күдік туындаса дәрігерге қаралу. Аурулардың асқынуы қауіпті. Сіздің және жақындарыңыздың денсаулығы сіздің жауапты жүріс-тұрысыңызға байланысты. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің тапсырысы бойынша әзірленген.